Boamhoatichkjeit, kjintlicha Jehuarsaum, Christus siene Jebooten un de Leew to de Fiend worden to de Kjantieekjens von de Deepa äa Bewäajen. Soogoa noch en onse Tiet woat de Touristen de Jeschicht von Dirk Willems vetalt, wan dee en daut Darp Asperen en Sied-Hollaund komen. En dee Tiet, aus de Vefoljungen daut schwoaste wieren unja Herzog Alba, wort Dirk aus een Deepa faustjenomen un en eenen feichten Kjalla jehoolen. No atelje Wäakj jlekjt Dirk daut uttokjleiwen. De Wäakj wort daut dan en, un dan fungen see aun, am to vefoljen. Dirk rand äwa eenen Growen un klunjd opp daut schwake Ies von dän Linge Riefa. De Wäakjen, waut Dirk jehungat haud, hauden am leicht un bewäajlich jemoakt. Hee wia aul meist bat aun de aundre Kaunt von dän Riefa opp daut Ies, aus hee daut hieed, daut hinja am lud no Help jeroopt wort. Daut wia eena von de Wajchta, een schwoara Maun. Daut denne Ies bruak unja am derch, un aus hee sikj vesocht to raden, bruak daut emma wieda derch. Dirk docht atelje Sekunden no, waut to doonen, un dan jinkj hee dän Maun to Help. Hee läd sikj opp daut Ies dol un dan funk hee väasechtich aun, dän Wajchta rut to trakjen. Herr, halp, Herr, halp! Soo roopt hee, wäarent am de Leppen flautaden. Gott sie Dank, daut haft jejlekjt, roopt hee ut, aus sien Vefolja opp daut Ies noppsteech. De Vefolja hilt Dirk siene Haunt jewaultich faust, un soo kjeemen see bat aun de Kaunt, oba de Wajchta docht nich doaraun, Dirk siene Haunt loos to loten. Du best faust, Erliera, soo schrieech hee. Un soo kjeem Dirk wada em Jefenkjnis. Eenen Moonat wieda wort Dirk vom Doot derch vebrent woaren veuadeelt. Waut woat hee ver sien Doot jedocht haben? Aus de jerada Wajchta uk mucht sennen mank de Rechta jewast? De Eewichkjeit woat daut openboaren. Vondoag jeft daut en Asperen kjeene Mennonitenjemeent, oba Dirk woat doa fa eenen Helden em Volkj jehoolen, un atelje Joaren trigj wort en Asperen eene Gauss no sienen Nomen jenant. Wuarom ferchten de Stoakje sikj fa de Schwake? Wuarom vefoljen dee, waut de Macht haben en aul de Lenda un en aul de Tieden, aunhoolent deejanje, waut doa aundasch denkjen? Wuarenn wia de Krauft en de schwake Deepa, dee kjeen Schwieet en de Haunt neemen, oba de Hoaten jewonnen? Gaunz kloa hauden de Schwake waut, daut an stoakj moakt. Daut es kloa, daut de Wäaloose een Jewäa haben, daut daut jeweenliche Vestaunt nich bejriepen kaun. Daut es de fausta Gloowen, dän eenje fanatisch nanen un aundre Erlia nanen, oba dän wada aundre aus dän Gloowen aun Gott bewiesen. Een Gloowen, dee de Menschen wäajens Christus ver de Welt aus domme hanstalt, toom daut hee de Weise to Schaunden moaken kaun, un aus Schwake hanstalt, toom daut hee de Stoakje to Schaunden moaken kaun. Jrod daut domme Haundlen un de onsennje Lia äwa dän Näakjsten leewen, dee Jesus Christus brocht, brocht de Schreftjelieede bot de Entscheidunk: Daut es bäta, daut een Mensch fa daut gaunze Volkj stoaft, aus daut daut gaunze Volkj omkjemt. Sest komen de Reema un nämen ons daut Launt un de Lied. Un Christus storf fa daut Volkj, un Lazarus storf, un Stefanus wort jesteenicht, un dusende Deepa jeewen äa Läwen han, un beweesen doamet, daut Christus siene Leew en an läft, un moakt de Schwake stoakj, un de Pracha rikj, un de hielende froo. Daut es et, waut fa kjeen Jelt to kjeepen jeit, un waut bie Rejierende Schrakjen brinjt, wan see aunfangen to vestonen, daut äare gaunze Macht un Lest nich emstaund sent, daut Jeschepf, waut doa soo schient, daut es schwak to bedwinjen. Menno wia schwak, hee wia väl hinjawäajes, nich bloos wäajen hee wäajens Vefoljunk utkjleiwen must, oba uk wäajens de Breeda un Sestren en Frieslaunt, Hollaunt un Saksen to besieekjen. Hee prädicht foaken, unjahelt sikj met de Breeda, bäd met an toop, hee beroopt Persoonen toom Deenst met Henj oppläajen. Oba tiedich zemorjes must hee foaken opp eenen Stool ooda opp eene Benkj setten, met schwoa odmen un hoosten. Eemol aus hee äwa een Riefa äwawankt, aus hee ut de Lom rutsteech, foll hee han un bruak sikj dän Foot twei. De jebroakne Foot es nich rechtich toopjewossen, un von dan aun jinkj hee sea kjräplich. No daut Joa 1544 kjeemen de Probleemen fa Menno un Dirk Philips aus Eltestasch von daut Bewäajen von de Deepa, nich daut mieeschte wäajen de Vefoljunk von de kautoolische Kjoakj un uk nich von fanatische Extremisten, oba von de Lutherana un Calvinisten. En dise Tiet hilt Menno sikj foaken met siene Famielje en de Staut Emden opp, de Hauptstaut von Oostfrieslaunt. En dise Provinz haud de Reformation aul lang sienen Foot jesat, un no daut Joa 1540 haud de Jräfin Anna von Oldenburg, de Harschende en dise Provinz, dän bekaunden reformierten Pastor Johannes à Lasco, dee de Sän wia von eenen polnischen Adeligen, enjelot, de Kjoakj en Emden to bedeenen. Dree Joa lota, aum Enj Januoa 1544, deed Johannes met de Jräfin Anna äa Metveständnis Menno Simons enloden toom Punkten derchhaundlen en de Kjoakj, waut ea de Franziskauna Klosta wia. See wieren doa dree Doag met de Thema Christus sien Mensch woaren, de Oafsind un beroopen woaren fa dän Deenst. Eejentlich wia daut nich een Haundlen, oba een Interview ooda een Utfroagen, en daut à Lasco utfinjen wull, en waut de Deepa sikj met aundre Gruppen von Aundaschdenkjende unjascheeden deeden. Lota schreef Menno, daut à Lasco am goot behaundelt haud, un Menno sien eensja Wensch wia, daut een Gloowensbekjantnis oppjeschräwen wort un aun de Rejierende wiedajejäft wort. Menno beschrift disen Haundel en sien Woakj, Auntwuat aun Julius Faber, eenen lutarischen Prädja, dee bie disen Haundel un uk bie siene äwaje Schreftkritik doabie wia. Aus daut Jeräd met à Lasco bat de Froag äwa de Doop kjeem, dan hieed daut Vehia opp, daut dän ieeschten Dach en de Froag von de Oafsind bestunt. Menno schrift doaräwa: No väl Haundel un Aunfieren jäajen de Schreft von äare Sied, hab ekj an entlich twee Froagen jestalt un an jeprachat, daut see mie no de Schreft doaropp auntwuaten sullen. De ieeschte Froag von dise wia dit: Kaun eene Haundlunk, dee onen Gott sien Befäl jedonen woat, een Vespräakjen haben? See auntwuaden: Nä. Doaropp fruach ekj an wada, aus soone Haundlunk, dee onen Gott sien Befäl jedonen woat, nich eene Aufjettarie wia. To daut säden see: Jo. Aus ekj nu hieed, daut see miene Froagen aus rajcht jellen leeten, räd ekj wieda: Goot dan, diere Mana, waut jeft et dan von june Kjinjadoop? Doaropp roopten see aula soo aus ut een Mul: Jo, leewa Menno, wan du dan derch ut eenen Befäl doafäa velangst, dan wiest du ons ieescht, wua daut befolen es, daut eena de Jleewje deepen saul. Aus ekj dit hieed, veschrock ekj mie sea, wiels ekj sach, daut et bie an em Grunt bloos parteiisch sennen un Fleesch wia. Ekj wees an daut 16. Kapitel von Markus, wua de Herr sajcht: Got han en aul de Welt un prädicht daut Evangelium fa de gaunze Schepfunk. Wäa jleeft un jedeept woat, dee woat jerat woaren. Oba see kunnen en dit kjeenen Befäl seenen. Dan wees ekj an no Matäus 28, wua de Herr sajcht: Doawäajen got han un lieet aul de Velkja. Ooda soo aus de hebräische Tekst daut sajcht: Moakt aul de Velkja to Jinja un deept an. Eenje Äwasatungen sajen: An deepent, em Nomen vom Voda, vom Sän un vom Heiljen Jeist. Dit holp uk nuscht, wiels see säden, dit meent deepent un nich deept an. Seet, met soon dommet Jefeel streeden see jäajen Gott sien Wuat un Woarheit. Dis Striet haud sien Enj met däm Erfolch, daut de Tol von dee, waut Menno jlikjjesonnen wia, bloos mea wort. Oba em Mei en daut selwje Joa, no daut strenje Jeboot von de rejierende Anna, must Menno Emden veloten un no Kjeulen trakjen. To dee Tiet wieren de Vehaltnisse en de Staut sea loos un ruhich, un Menno bleef doa fa atelje Joaren. Von doa ut besocht hee oba uk de Deepa em nuadwastlichen Deel von Dietschlaunt un en Frieslaunt. Daut es bekaunt, daut Menno soogoa em Baltikum jedeept haft. Sea onaunjenäm wieren Menno siene Erkjläarungen fa de Reformierde, waut ut Enjlaunt vedräwen worden wieren, unja de Leidunk von äaren Prädja Hermes Becquerel. Daut Schepp, wuamet de Flichtlinja aunjekomen wieren, wia dicht bie Wismar enjefroaren. De lutherische Rejierunk von de Staut wull de Reformierte nich halpen, wiels see aundasch Jleewende wieren, oba de Deepa randen, om de Onjlekjelje to halpen. Menno schrift: See sent an met wittet Broot un Wien entjäajen jegonen, toom wan mank an veleicht atelje Schwake ooda Kranke jewast wieren, daut see an halpen kunnen. Un aus see an en de Staut jeleit hauden, haben see nu äa jerinjet Goot haben, onjefäa 25 Dola, von äare Oamoot apoat jelajcht. Dee haben see äare Mana aunjeboden, toom daut see soo eenje Bedarftje bedeenen un halpen kunnen. Dee wullen daut Jelt oba nich aunnämen. Jelt hab wie aul, säden see. Wie wenschen bloos, daut jie atelje von ons wudden Oabeit jäwen. Atelje Doag lota lood Becquerel de Deepa en, met an to haundlen. See jinjen doaropp en, un aum tweeden Wienachtsdach haundelden hee un Menno äwa Christus sien Menschwoaren un äwa de Doop. Becquerel wia kloa nich jlekjlich äwa woo daut met de Räd aufrand, un hee lood sienen Frint Martin Mikron en, toom met Menno haundlen. Menno erkjläad, daut hee uk doatoo reed wia, onen daut en Acht to nämen, daut see sikj wieren eenich jeworden, daut Jeräd jeheem to hoolen, stald Mikron eene Schreft rut, en dee hee Menno met Nimrod un met Absalom vejlikjen deed, un nand am soogoa een Vefiera un Läajna. Menno auntwuad doaropp uk met eene Schreft. Martin Mikron fruach Calvin dan no Help, dee eenen langen Breef schreef, en dän hee jäajen Menno säd: Jie kjennen junt nuscht väastalen, met waut jie disen selfstbewussten Esel un disen onbelieeden Hunt vejlikjen kjennen, schreef Calvin äwa Menno. Dit Vehaundlen haud een truajet Nospell, soo fa de Reformierde aus uk fa de Deepa. De lutherische Rejierunk schoof an beid ut de Staut rut. Un wada funk fa Menno daut Waundaläwen aun. En dise Tiet schrift hee: Em gaunzen Launt es fa miene oame Fru, fa onse kjliene Kjinja, kjeene kjliene Kot to finjen, wua see eene sechre Städ weens fa 2 Joa kunnen haben.